ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิอิโตปะรังสักกะจังธัมโมโสตัพโพติพวกเรามาปฏิบัติทำกันนะในสมถานซึ่งศีลห้าบางคนมีกำลังกลับไปศีลแปดวันนี้ก็คงเข้าเป็นวันที่สี่ของการปฏิบัติธรรมก็หวังว่าเราคงจะได้รับความสงบปิติใจในแนวทางปฏิบัติไม่มากก็น้อยว่าความตั้งใจและศรัทธา ที่ปฏิบัตินี้สำคัญว่าพื้นฐานหรือบุญบารมีเก่าหรือวาสนาบารมีเก่าของเรานะเคยสร้างสมบลงมาแล้วชาตินี้ถึงมาสนใจมันเราก็มีคำถามอยู่เสมอว่าจากชาติที่แล้วไปเป็นเทวดาแล้วเกิดใหม่เราจะมีความสนใจปฏิบัติไหมก็เหมือนปัจจุบันนี้แหละ นั้นปัจจุบันนี้เราก็ยังมีความสนใจปฏิบัติแสดงว่าที่ผ่านมาแล้วเมื่อวานนี้หรือว่าปีที่แล้วชาติที่แล้วเราก็ต้องสนใจมาแล้วมาถึงการถึงเวลาก็เข้ามาภาวนาเพราะนั้นในอนาคตนั้นน่ะถ้าเรายังมีเหตุมีปัจจัยจะต้องเกิดอีกความดีทั้งหลายมันจะอยู่ในใจเรานี่แหละมาถึงเวลาแล้วก็จะเกิดศรัทธาเกิดความเลื่อมใสเกิดความตั้งใจมุ่งมั่นปฏิบัติที่เรียกว่ามีธรรมะมีความพอใจคำว่าฉันทะความพอใจยินดีมันจะต่างจากความพอใจยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งหลายทั้งโลกอันนั้นมันเป็นความพอใจที่ไปด้วยอุปทานและเจือไปด้วยกิเลสแต่ฉันทะพอใจในการปฏิบัติก็คือศรัทธาในมุ่งมั่นที่จะพัฒนาจิตของเรานี้ให้สูงขึ้นหรือว่าดีขึ้นในกว่าเก่าศรัทธาในการทำความดีโดยที่ศรัทธานี้เกิดขึ้นมาได้เพราะอะไรนะศรัทธานี้เกิดขึ้นมาได้เพราะมีองค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์แรกที่พระองค์ได้ทรงสร้างบุญบารมีตั้งใจที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ออกจากวัฏสงสารอันยาวนานเพราะแต่ละภพแต่ละชาติเราเกิดขึ้นมาก็ยึดว่าเป็นตัวเราหรือของเราแต่แล้วเราก็จะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปอีกอยู่อย่างนี้เกิดมาแล้วก็ทุ่มเทพยายามแสวงหาจะเป็นความรู้จะเป็นทรัพย์ในโลกแต่เราก็ต้องจากไปอีกจากคนที่เรารักจากคนที่เรามีความสนิทชิดชอบหรือคนที่เราเคารพก็ตามพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเล็งเห็นความทุกข์ของหมู่สัตว์อันนี้แหละเป็นความทุกข์ที่มากมายซะเหลือเกินยิ่งสังขารเมื่อมันเสื่อมขึ้นไปมีโรคภัยไข้เจ็บที่มันร้ายแรงยิ่งทุกข์ทรมานจนตายเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยที่มีศรัทธาและมีความตั้งใจก็ได้คุณของพระพุทธองค์เราต้องน้อมซะก่อน
ทุกวันระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระองค์ก็ทรงแสดงธรรมตั้งแต่เรื่องให้เราเข้าใจที่เรามีความตนีมีความถี่เหนียวมีความหวงแหนในทรัพย์ทั้งหลายเห็นว่ามันจะไม่เกิดประโยชน์ถ้าเราจากโลกนี้ไปแล้วบางคนฉลาดก็ทำเอาไว้ซะก่อนที่เมื่อเราจากไปแล้วลูกหลานจะมาทำบุญให้เราก็มีศีลก่อนมีทานมีศีลมีความดีทุกอย่างพยายามทำมันจะอยู่ที่ใจของเรายิ่งทำมากโดยการไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่นความดีงามก็จะอยู่ในใจของเรามากขึ้นเป็นพลังงานที่ดีที่เก็บสะสมไว้พลังงานที่ดีในใจนี่แหละเราจะไปเกิดที่ไหนเขาก็ตามไปด้วยถ้าเป็นเช่นนี้เราเห็นได้ว่าคนที่ฉลาดก็จะเปลี่ยนจากวัตถุจากทรัพย์ที่มันหยาบให้กลายเป็นสิ่งที่ละเอียดขึ้นหรือเป็นอริยทรัพย์ขึ้นมาทั้งการทำบุญทำทานก็ตามการทำความดีทุกอย่างมันจะเป็นพลังงานที่ดีที่อยู่ที่ใจยิ่งศีล5ประการนี่และศีล8ในยามที่เราปฏิบัติเข้าวัดกรรมฐานมันจะอยู่ที่ใจของเราใจจะมีกำลังมีพลังที่จะเดินหน้าที่จะพัฒนาจิตใจเพราะมันมีศรัทธามีความเลื่อมใสมีความตั้งใจจริงแล้วเนี่ยเราทำอะไรก็จะสำเร็จลงได้แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราจะนั่งเฉยๆฟังทำแล้วรู้จักแล้วก็ไม่ทำตามไม่ปฏิบัติตามเราอยู่เฉยๆก็จะไม่ได้เข้าใจในธรรมะมันบางทีก็มีญาติโยมมาวัดหนองประพงละหลวงพ่อชาท่านก็เทศให้ฟังแล้วเขาเดินออกไปเขาก็พูดกันว่าหลวงพ่อท่านก็เทศได้ทุกอย่างเลยถูกต้องหมดนะแต่เราทำไม่ได้ถ้าเขามีคำว่าเราทำไม่ได้มันก็จะจบลงละแต่ถ้ามีความตั้งใจว่าเราจะทำให้ได้มันก็ต่างกันท่านเทศดีสอนดีเราจะต้องทำให้ได้คือมีความเพียรถ้าทำไม่ได้ก็คือไม่มีความเพียรถ้าอยู่ในน้ำก็ไม่ว่ายน้ำสุดกำลังของเรามันก็จมน้ำตายแต่ถ้าเรามีความเพียรมีความตั้งใจพยายามว่ายเราจะข้ามแม่น้ำที่ใหญ่โตก็ได้ด้วยความเพียรของเราเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ยิ่งมีความเพียรมากกว่าเรานับกันไม่ได้เทียบกันไม่ได้เลยมันในจักรวาลนี้น่ะมีนกตัวเล็กๆเสียงส่งเสียงร้องนั่นน่ะมันจะดังกระสักขนาดไหนล่ะแต่คุณของท่านน่ะสุดอนันตจักรวาลนั้นน่ะหาที่สุดท่านจะประมาณไม่ได้พระองค์ก็ยังมีความเพียรความตั้งใจความมุ่งมั่นที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เรานี่เป็นสาวกบารมีเพียงทำตามที่พระองค์ทรงค้นพบพระธรรมไปแล้วเท่านั้นเองเหมือนมีสวนมะม่วงสวนเงาะสวนทุเรียนปลูกเอาไว้แล้วผลไม้ก็สุกแล้วเราเข้าไปในสวนก็ไปสอยมารับประทานไม่ใช่ยากอะไรองค์เป็นเจ้าของสวนนั่นแหละกว่าจะปลูกกว่าจะรดน้ำพรวนดินกว่าจะออกดอกออกผลใช้เวลานานมากๆทีเดียวแนวทางปฏิบัติที่จะทำใจของเราให้พ้นจากความทุกข์นั่นก็มีอยู่แล้วเพียงแต่เราเพียรพยายามเราตั้งใจมุ่งมั่นในการสร้างความดีตั้งแต่เริ่มต้นว่าการให้ทานซึ่งคนที่ไม่เคยให้ก็ทำได้ยากเหมือนกันยิ่งชาวต่างประเทศส่วนใหญ่ก็ยังไม่เข้าใจเห็นคนไทยมีศรัทธาทำบุญทำทานหรือแม้แต่คนต่างประเทศที่มีศรัทธามากก็มีศรัทธามากมายอยากจะทำบุญทำแล้วก็มีความสุขใจอิ่มใจก็คือใจเป็นเทวะหรือเทวดาแต่ในเบื้องต้นน่ะก็เป็นธรรมชาติว่าของเราก็มีความรักมีความหวงแหนแต่อย่าลืมว่าถ้าสิ่งเหล่านี้มันพัดพรากจากกันไปมันแตกสลายไปมันสูญหายไปด้วยภัยต่างๆน้ำท่วมไฟไหม้เกิดสงครามเกิดโรคระบาด
แผ่นดินไหวเกิดสึนามิต่างๆทรัพย์สินที่มีอยู่มันหายไปเลยเกิดอุบัติเหตุมันก็เป็นได้หมดเลยแหละที่เราเห็นกันไหมในโลกใบนี้ก็เกิดความวุ่นวายเกิดเป็นทุกข์มีทรัพย์แล้วทรัพย์มันเกิดสูญหายไปทำหล่นหายไปเราก็จิตใจจะเศร้าหมองแหละตอนที่เรามีอยู่เราก็ปลื้มใจทรัพย์แปลว่าเครื่องปลื้มใจนั้นแต่เราไม่มีก็ไม่ได้เพราะเราต้องใช้เหมือนกันแต่เราก็ต้องรู้จักแบ่งปันไปตามสมควรเป็นการฝึกจิตของเราจนกว่าจิตของเราจะมีความรู้สึกว่าเราเห็นว่าเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันจะต้องมีแน่นอนกับเราในโลกนี้เราอะไรไปไม่ได้ศรัทธามันจะมุ่งมั่นในการทำบุญทำทานนี่อยู่เสมออิ่มใจสุขใจนี่เราพัฒนาแล้วจากการให้ธรรมดาจากการไม่เคยให้มาเป็นให้มากขึ้นจากจิตใจพร้อมเสมอที่จะให้ถ้าเราทำได้โดยที่เราไม่เบียดเบียนครอบครัวของเราหรือไม่เบียดเบียนตัวเราเพราะเราต้องเก็บทรัพย์เอาไว้เลี้ยงชีวิตคราวนี้การให้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งวัตถุภายนอกแต่สิ่งที่ยากขึ้นไปก็เรื่องของอภัยทานอภัยทานคือการให้มันยากขึ้นไปตามระดับเพราะว่าตัวโทสะเมื่อมันจับจิตจับใจแล้วมันยากที่เราจะปล่อยออกมาได้ผู้จับใจของเราจะเสมอเหมือนกับโทสะนั้นไม่มีละพระพุทธเจ้าตรัสเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังในระหว่างวันว่าเราจะไม่โกรธใครเราจะไม่เบียดเบียนใครทางกายทางวาจาหรือแม้แต่ความคิดเมื่อก่อนเราไม่รู้เราก็คิดไปสารพัดอย่างมีอารมณ์ไม่ชอบใจก็มีความโกรธความไม่ชอบใจกับพยาบาทนี่เป็นธรรมชาติของจิตของทุกคนไม่ว่าเป็นพระหรือเป็นฆราวาสก็เป็นอยู่อย่างนี้ในสมัยพุทธกาลก่อนพุทธกาลสมัยนี้ก็เป็นอย่างนี้เพราะตัวอวิชชาความไม่ชอบใจนั่นแหละความไม่อยากมีไม่อยากเป็นมันก็เป็นตัวโทสะเกิดขึ้นมาเราก็มาฝึกเจริญเมตตาภาวนาผู้ที่เจริญเมตตาภาวนานอนแล้วก็ย่อมจะหลับก็จะมีความสุขเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายก็เราก็ต้องมันเจริญภาวนาอยู่อย่างนี้มีเมตตาเป็นการอุปถัมภ์รักษากรรมฐานของเราที่ทำรักษาจิตของเราเมื่อเราตั้งใจว่าวันนี้เราตื่นขึ้นมาแล้วเราจะสร้างความดีเอาไว้สร้างทานสร้างศีลให้อภัยเมื่อเราเป็นคนที่จะมักโกรธอยู่เสมอนะอย่างอาตมาก็เคยละตื่นขึ้นมาแล้วก็ตั้งใจวันนี้จะไม่โกรธใครนะถ้ามีความโกรธก็จะไม่พยาบาทใครไม่ปองร้ายใครนะพระโสดาบันบุคคลนั้นยังมีความโกรธก็ยังไม่อยู่แต่ก็น้อยมีความพยาบาทไหมไม่มีแล้วเพราะเห็นว่าพยาบาทมันเป็นการยึดมั่นถือมั่นเป็นภพเป็นชาติทำให้ใจสมองท่านละความเห็นที่มีตัวตนแล้วเห็นว่าไม่ใช่ตนก็จะมีคำถามว่าจะไปโกรธทำไมเมื่อไม่มีตัวเราหรือตัวเขาเราไปโกรธใครไปพยาบาทใครร่างกายนั้นเหรอไปทำให้เขาเจ็บเหรอให้เขาทรมานเหรอเขาก็ไม่รู้เรื่องนี่ร่างกายนั้นเขาเป็นธาตุสี่เขาก็ต้องแตกสลายกับเราก็เหมือนเขาก็เหมือนเราเอาแล้วจะไปโกรธใครโกรธจิตดวงนั้นเหรอจิตดวงนั้นก็ถูกในการบังคับบัญชาของความหลงอวิชชาไว้แล้วเนี่ยมันจะมีมากมีความมุ่งร้ายกันพยาบาทกันปองร้ายกันเราก็โกรธใครไปมาแล้วก็คือตัวความหลงของเขานั่นแหละทำให้เขามีความโกรธความอาฆาตพยาบาทแล้วก็เกิดผลมากระทบกระเทือนกับเราแล้วเราก็ไปโกรธเขาอีกพระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อเราเห็นคนที่เขาโกรธเราเขามีความคิดที่ไม่ดีเรารู้สึกได้เราก็ต้องให้อภัยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเห็นโทษละเห็นเขาโกรธอย่างนั้นเขาพยาบาทเราก็เห็นโทษเขามุ่งร้ายเราก็เห็นโทษเราก็แผ่เมตตาจิตเพราะว่าอาวิชชาต่างหากทำให้คนมาเป็นทุกข์ในใจของเรากับเพราะอวิชชาในใจเราทำให้ใจเราเป็นทุกข์อวิชชาในใจคนอื่นเขาก็ทำให้เขาเป็นทุกข์เราจะไปโกรธใครก็ต้องเห็นว่าเพราะความหลงอวิชชาและอวิชชามันมีตัวตนที่แท้จริงไหมล่ะมันก็มีเหตุมีปัจจัยเกิดขึ้นเหมือนกันจากความทุกข์ทั้งหลายจากอุปทานจากตัณหาจากเวทนาก็เกิดสังขารความปรุงแต่งชนิดที่เป็นตัวเราของเราก็เป็นอวิชชาอวิชชามันก็เป็นเหตุให้เกิดตัวเกิดตน
เกิดเราเกิดเขาเกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปทานในใจมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่อย่างนี้แหละมันไม่มีตัวมีตนมีเรามีเขาที่แท้จริงเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ไม่โกรธใครไม่พยาบาทใครแต่เมื่อเรายังพิจารณายังไม่เห็นความเป็นอนัตตาของอวิชชาอย่างนี้เราก็มีตัวเราอยู่เอาละเราก็ไม่ต้องการความทุกข์ไม่ต้องการให้ใครมาอาฆาตพยาบาทเราจะไม่อาฆาตพยาบาทคนอื่นเขาก็ตั้งใจไว้อย่างนี้แต่ว่ายังมีไหมก็ยังมีความโกรธอยู่พยาบาทไม่เอายังมีอยู่ในการปฏิบัติในเบื้องต้นก็แผ่เมตตาและพยายามพิจารณาทำสติของเราให้แนบแน่นก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีรู้อยู่แล้วว่าเราต้องละแต่ยังละไม่ได้เราก็เพียรไอ้ต้องทำความเพียรนี้สำคัญทีเดียวการนั่งสมาธิแรกๆชั่วโมงนึงเราลองทำความเพียรไปได้2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงจนถึง6 ชั่วโมงต่อวันก็ได้หรือนักปฏิบัติเป็นพระเป็นเณรอาจจะมีเวลาปฏิบัติได้ถึง8 ชั่วโมงก็ได้นี่เรามีความเพียรเมื่อทำความเพียรอย่างนี้มันต้องได้มากละไม่มากก็น้อยเป็นความเพียรในการละบาปความเพียรในการละความขี้เกียจตั้งใจมีความขยันเอามาสู้กันเมื่อสู้ได้ใจเราจะปลอดโปร่งมากอิ่มอกอิ่มใจเบิกบานใจมากในการสร้างความดีในการสร้างบุญในการสร้างกุศลเช่นเรามีความเพียรพยายามกันนี่แหละมาสวดมนต์ตื่นแต่เช้าตี 5ทำวัดสวดมนต์ภาวนาปฏิบัติแล้วเราก็ยังจะมีความเพียรในการปฏิบัติออนไลน์อีกคนที่ไม่มีเวลาถึงจะไปทำงานก็เอาใจฝักใฝ่สวดอิติปิโสไว้ดึงสติของเราไว้ให้อยู่กับจิตสติมีมากๆเราเข้าใกล้พระพุทธเจ้ายิ่งสติเราเด่นชัดพระพุทธเจ้าก็จะเด่นชัดในใจเพราะตัวสตินี้มันจะพัฒนาสู่ปัญญาให้ความเพียรพยายามบาปเกิดขึ้นต้องละเพียรพยายามถ้ายังไม่เกิดไม่ให้เกิดคราวนี้บุญกุศลล่ะบุญกุศลเกิดขึ้นมาเช่นการทำความดีก็รักษาไว้เช่นการทำบุญให้ทานบางทีเรามีศรัทธาก็ต้องรีบทำต้องรีบช่วยคนแม้ว่าจะยากไร้ก็ตามโรงพยาบาลคนเจ็บคนป่วยคนชราคนพิการเราทำได้เราก็ทำแล้วถวายพระสงฆ์สมณะพราหมณ์เราก็ทำสงเคราะห์ญาติเราก็ทำไปตามกำลังแต่ระวังว่าไอ้ตัวความตนีทีเหนียวมันก็เข้ามาเหมือนกันให้เรารู้เท่าทันมันแล้วก็ละมันไปหรือเราไม่ต้องการมีศีลเห็นว่าไม่เห็นจะเกิดประโยชน์อะไรเลยแต่ว่าพ่อแม่เราก็เคยทำมานะถึงวันพระวันหยุดเราก็รักษาเรายังไม่เห็นประโยชน์แต่เราเห็นว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าดีเกิดประโยชน์มากเป็นบุญมากเราก็ปฏิบัติก่อนเมื่อเราทำไปเป็นความเคยชินแล้วเห็นผลในการปฏิบัติก็จะมีกำลังใจขึ้นเหมือนเราปฏิบัติในสมาธินี่แหละทีแรกเลยก็เราจะได้ยินได้ฟังว่าเกิดปิติเกิดสมาธิอิ่มอกอิ่มใจเมื่อเราชาร์จพลังทางจิตใจเต็มเนี่ยกายเบาจิตเบาเราก็อยากจะทราบว่าเป็นยังไงนะมันดีซะเหลือเกินเพราะตอนอยู่ปัจจุบันมันวุ่นวายความรู้สึกนึกคิดความปรุงแต่งเนี่ยมันวุ่นวายในจิตใจของเราซะเหลือเกินละความลังเลสงสัยในแนวทางปฏิบัติอีกด้วยแต่เมื่อเราพยายามค้นคว้าหาวิธีฟังธรรมจากพระที่ท่านเข้าใจในแนวทางได้อย่างถูกต้องเราก็มีศรัทธาขึ้นมากขึ้นในการปฏิบัติพยายามฝึกเช่นคนบางคนก็ตื่นเช้าใส่บาตรได้เราไม่มีเวลาก็หยอดตู้ไว้ได้เช้าขึ้นมาก็สมาทานศีลของเราเองก็ได้เมื่อเราทำได้อย่างนี้จิตใจก็เบิกบานมีความสุขใจในทานในศีลนะก็เห็นว่าอานิสงส์ของทานศีลก็เกิดความสุขใจอิ่มใจเป็นทรัพย์อริยทรัพย์ที่ประเสริฐมากทีเดียวในใจของเรามีศรัทธาไม่หวั่นไหวในการสร้างความดีละอันนี้ก็มามีศรัทธาในการปฏิบัติสิในการความเพียรฝึกจิตสังเกตจิตของเรามีสติดูจิตผู้ใดตามรักษาจิตของตนได้ก็จะพ้นจากบ่วงของมาละก็คือความทุกข์ความยากความลำบากก็ขอให้เราตั้งใจว่าในชีวิตนี้ในชาตินี้เอาละเราจะทำความดีของเรานี้ให้เต็มที่ก่อนจะจากโลกนี้ไปเพราะว่าโลกนี้เขาก็มีเวลาที่ให้เราอยู่ได้เหมือนกันแต่เราก็ไม่ทราบว่าจะให้เราอยู่สักกี่ปี
ถ้ากรรมมาตัดรอนเราก็จะตายกันในวันนี้วันพรุ่งนี้ก็ได้ถ้ามีบุญบารมีอยู่อีกก็จะอยู่ยืดยาวไปอายุไป70 80ถึง90ถึง100ปีก็มีแต่ก็อาจจะอยู่ด้วยความสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ใช่ไปนอนติดเตียงทุกข์ทรมานแต่เราก็เลือกไม่ได้ว่าเรานี่จะเป็นโรคอะไรเราจะตายอยู่ที่ไหนตายในอากาศไหมเครื่องบินตกตายไหมตายในน้ำไหมตายบนบกตายเวลาเช้าสายบ่ายเย็นอันนี้เราไม่รู้เลยเห็นว่าโรคนี้มันมืดมากเลยนะร่างกายเนี่ยที่เกิดขึ้นมาชีวิตนี้มันมืดมากเราไม่รู้อะไรในอนาคตนั้นเราก็ไม่ประมาทพระพุทธเจ้าสอนไม่ประมาทเราก็ทำความดีมีสติรักษาจิตของเราดูจิตของเราจิตนี้เป็นที่รับรู้อารมณ์นั่นเองจะมีอะไรบ้างล่ะเรามีอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายมีใจมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะความเย็นร้อนอ่อนแข็งธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจอันนี้เป็นยังไงเมื่อทั้งสองเนี่ยเรียกว่าอายตนะภายในอายตนะภายนอกกระทบกันขึ้นมาแล้วเกิดความรู้สึกแล้วใจที่มีอวิชชาอยู่ก็จะยินดีชอบใจก็เกิดความหลงขึ้นมาเกิดยินร้ายขึ้นมาเห็นไหมการที่เราตั้งใจมีพรหมวิหารสี่ไว้จะรักษาใจเห็นคนนั้นได้ดีเราก็ดีใจอิ่มใจสุขใจไปด้วยเห็นคนนั้นเพียงพล้ำด้วยอวิชชาตัณหาเขาเราก็ไม่ซ้ำเติมเขาเพราะเขาเป็นดวงจิตที่ต้องการความสุขไม่ต้องการความทุกข์ต้องการความอิสระเขาไม่ต้องการอิจฉาริษยาใครมองร้ายใครเบียดเบียนใครแต่ตัวความหลงอวิชชามันควบคุมใจเขาไว้เขาไม่เป็นอิสระเราก็ไม่ถือโทษไม่ถือโกรธเขาหรอกเพราะว่ามันอยู่ในเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันในบางครั้งเราก็จะเป็นเหมือนเขาเหมือนกันเราก็เคยพลาดมาเหมือนกันมีความโกรธเหมือนกันมีความพยาบาทเหมือนกันปองร้ายเหมือนกันเราก็มีเราเพียงพล้ำแล้วเราก็ไม่อยากให้ใครมาซ้ำเติมเราอยากจะเป็นคนดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษาจิตของเราเอาไว้ด้วยเมตตาพรหมวิหารอย่างนี้จะรักษาจิตของเราได้จิตของเรายินดียินร้ายก็รู้ว่าอันนี้ไม่ใช่ทางมันจะติดอยู่ในทางสองฝั่งคือกามสุขาริการิโยโกหรืออัตตกิลมัฏฐานิโยโกเราไม่เดินแล้วเราเดินไปตรงกลางเห็นจิตละถ้าสติแนบแน่นกับจิตของเราได้ดีสมาธิตั้งมั่นจะเห็นชัดเลยอารมณ์สึกยินดีก็สอนว่าไม่เที่ยงไม่แน่นะไม่ใช่เรานะความรู้สึกเป็นสุขนี้ไม่ใช่เรายินร้ายก็ไม่ใช่เรานะนี่เรียกว่าตัณหาทั้งสามกามตัณหาเกิดความยินดีภาวะตัณหาอยากมีอยากเป็นในความสุขนั้นมากเกินไปวิภวตัณหาไม่ชอบใจสิ่งที่เราได้เช่นเราอยู่กับคนที่เราไม่ชอบไปไหนมาไหนอยู่รวมกันไม่ชอบมีความเป็นต่างกันก็เกิดวิภวตัณหาขึ้นไม่อยากจะพบไม่อยากจะเจอไม่อยากจะได้ยินนั่นก็เป็นตัณหาอีกในรูปในเสียงในกลิ่นในรสนั้นเราไม่ต้องการนะเหมือนสิ่งที่เราไม่ชอบใจนะอาหารที่ไม่อร่อยไม่ชอบใจเราสละได้ง่ายๆอาหารที่ชอบที่เราอร่อยด้วยเราก็ทำได้อยากขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกไปเรายินดีไหมยินร้ายไหมเราก็มาดูจิตว่าอย่าไปยึดมันถือมันทั้งสองนี่นะไม่ใช่ทางมันจะติดไปอยู่ในโลกเราต้องอยู่ตรงกลางเห็นว่าอันนี้เป็นอนิจจังยินร้ายกับเป็นอนิจจังมันไม่ใช่เราไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาสักแต่ว่าจิตสักแต่ว่าจิตเห็นไหมเข้ามาแล้วคราวนี้เมื่อเรานั่งสมาธินานๆล่ะเกิดทุกขเวทนามั่งเดินนานก็เกิดบ้างเกิดความง่วงเหงาหอนอนก็มีสติไว้ให้แจ่มชัดไว้พิจารณาตัวเวทนานี้มันมีได้เพราะมีระบบประสาทที่ส่งไปตามร่างกายของเราทุกสัดส่วนถ้าระบบประสาทนี้ไม่ไปแล้วเราจะเห็นว่าร่างกายก็เป็นท่อนไม้ท่อนฟืนระบบประสาทไม่สั่งงานที่แขนเป็นอัมพาตไปครึ่งซีกเราก็เห็นว่ามันไม่ใช่เราซะแล้วยกก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ดีเห็นไหมอันนี้เราก็จะมองเห็นชัดว่าไม่ใช่เราแต่ถ้ามีระบบประสาทอยู่รับรู้อยู่เราก็เข้าใจว่าเป็นเราแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นขันธ์เป็นกองเป็นเวทนาให้เราเอาจิตเราพิจารณาแล้วแยกจิตออกมาจากเวทนานั้นได้จะเห็นว่าเวทนาสักแต่ว่าเวทนาได้
ในบางครั้งเราก็ลองฝึกดูนั่งนานๆเดินนานๆข้ามเวทนามันได้ถึงจะเข้าใจชัดว่าเวทนาสักแต่ว่าเวทนานั่นเองคราวนี้เราก็มาดูเมื่อเรามีสติรักษาจิตของเราอย่างนี้แหละเราจะอยู่ที่ไหนล่ะจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็ตามนะเราก็มีสติแนบแน่นเด่นชัดเราก็เห็นพระพุทธเจ้าเมื่อสติแนบแน่นเข้ามาแล้วสมาธิตั้งมั่นเห็นกายสักแต่ว่ากายสิก้อนธาตุกองดินกองน้ำกองไฟกองลมเป็นสักแต่ว่ามันไม่ใช่อะไรนี่นะเป็นกายก็สมมติเป็นสัตว์ก็สมมติเป็นบุคคลก็สมมติตัวเราตัวเขามันไม่มีที่แท้จริงเป็นธาตุตามธรรมชาติรวมขึ้นมาแล้วก็แตกสลายไปอาจจะเห็นว่าการรวมเข้ามาแตกสลายลงไปก็ได้หรือมันยุบลงไปก็ได้เป็นวิธีการใดวิธีการหนึ่งอย่างไรก็ได้แต่ก็ไปจุดถึงความว่างว่ามันไม่มีตัวเรามันเป็นอนัตตาสิ่งใดที่เป็นอนิจจังไม่เที่ยงทนอยู่ไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราตรงนี้เราจะเปลี่ยนความเห็นทำลายความหลงที่มานานที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีสัพพตปรมาทลงได้เด็ดขาดเรียกว่าเป็นพระโสดาบันผู้ที่ตกลงไปแล้วในกระแสธรรมละไม่เข้าไปถอยกลับแล้วเกิดมนุษย์นี้ไหมยังมีความพอใจอยู่ยังไม่ได้ละได้หมดบางทีเราสงสัยทำไมพระโสดาบันท่านเห็นแล้วว่าไม่ใช่ตัวตนแล้วทำไมยังมีกิเลสล่ะทำไมยังมีความโลภความโกรธอยู่ล่ะยังมีความหลงล่ะพระแม่วิสาขายังร้องไห้เลยท่านอนาถาบิณกะเศรษฐียังเสียใจมากเมื่อลูกสาวคนเล็กได้เสียชีวิตไปอันนี้ต้องเข้าใจการเห็นธรรมะเห็นเพียงเราเปลี่ยนความเห็นว่าไม่ใช่ตัวเราจริงๆนะแต่ตัวอุปทานเนี่ยมันยังละไม่หมดยังมีความยึดอยู่ยังมีความยึดอยู่ว่าเป็นตัวเราของเรานี่ยังไม่หมดแต่ว่าเห็นแล้วว่าไม่ใช่อันดับแรกนี่สำคัญอันดับแรกเห็นแล้วว่าไม่ใช่เนี่ยมันก็มีทางออกใช่ไหมถ้าเราเห็นโทษแล้วเราก็ต้องเพียรพยายามละเห็นโทษอย่างเด็ดขาดเราจะละได้เหมือนกับเราเห็นโทษยังไงมีงูอยู่ในห้องนอนของเราเห็นงูตัวนั้นแล้วมันยังงูตัวนั้นอยู่เราจะนอนได้ไหมเราจะหลับไหลนอนสบายมันทุกวันไหมมันไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีอันตรายงูมันยังอยู่ที่นั่นมันจะกัดเราตายได้ท่านก็เห็นแล้วการเวียนว่ายตายเกิดวัฏสงสารนั่นน่ะมันเป็นทุกข์มากเลยนะเห็นชัดๆอย่างนั้นแล้วจิตใจท่านก็ตื่นรู้ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วล่ะเพราะฉะนั้นท่านก็ระวังจิตของท่านมันยินดีมันจะเป็นวัฏสงสารยินร้ายมันจะเกิดแก่เจ็บตายอีกนะถึงแม้ว่าจะมี7 ชาติแต่ในชาติปัจจุบันยังเป็นทุกข์ท่านก็เพียรพยายามที่จะละเพียรพยายามที่จะบำเพ็ญจิตของท่านไม่ขาดว่าท่านเห็นละเห็นเรือนที่อาศัยอยู่เนี่ยมนุษย์โลกทั้งหลายที่มีบ้านมีเรือนมีประเทศอยู่เหมือนกับมีไฟมันไหม้อยู่เราถ้าเกิดไฟสงครามไฟไหม้บ้านไฟไหม้ตึกเรามีรู้สึกความร้อนขึ้นมาเราจะต้องหนีละหาทางออกแต่ไฟเย็นเนี่ยไฟโมหะเนี่ยมันเป็นไฟเย็นเราไม่เห็นเลยนะความแก่มันก็คืบคลานความเจ็บก็คืบคลานมาเลยนะความตายก็คืบคลานมาทุกวันแต่ผู้ที่ปฏิบัติแล้วมีจิตมีญาณเกิดขึ้นมาเห็นแล้วว่าคนอยู่ในโลกนี้เหมือนกับอยู่ในเรือนที่ไฟไหม้นะไฟแห่งความแก่เจ็บตายมันไหม้นะเขาก็ไม่รู้เลยเหรอเขาหลงนอนอยู่ได้ยังไงเกิดอยู่ต่อไปเนี่ยตายหมดนะไม่จะตายจากชาตินี้มันตายนับภพนับชาติไม่ถ้วนเราเห็นคนตายในชาตินี้ชาติเดียวเรายังไม่อยากจะตายแต่รู้ไหมว่าเราตายมามากขอให้ชาตินี้ตายไม่ได้ธรรมะตายไม่ได้การปฏิบัติตายไม่ได้การสร้างความดีตายไม่ได้บุญกุศลสักชาติหนึ่งเรามีอะไรแล้วก็มีมามากแล้วนะเราเคยมีครอบครัวมีภรรยาเป็นสามีบ้างภรรยาเป็นลูกเป็นน้องเป็นบุตรต่างๆเราก็เกิดมามากแล้วล่ะในทุกภพทุกชาติที่ผ่านมามีบางชาติเราอาจจะมันวุ่นวายมากเลยเราไม่อยากจะมีแล้วก็อยากจะเป็นตัวคนเดียวอยากจะปฏิบัติธรรมเราก็ต้องเคยอธิษฐานเอาไว้เหมือนกันแต่ละภพแต่ละชาติอย่างไรก็ตามชาตินี้เมื่อเรามีศรัทธาปฏิบัติอย่างนี้เราก็มาดูจิตดูใจพิจารณาเห็นเป็นความว่าไงได้ว่ามันไม่มีตัวตนที่แท้จริงนี่สักแต่ว่ากาย
เวทนาหรือจิตถ้าสูงสุดขึ้นไปอันนั้นน่ะปัญญาอย่างละเอียดถึงจะเห็นธรรมะว่าแม้ความดีอริยมรรคมีองค์8ปิติเกิดขึ้นก็ตามปัญญาเกิดขึ้นก็ตามมันก็เป็นธรรมะฝ่ายกุศลทั้งนั้นเลยแล้วเราก็วางไปอีกว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรานะปัญญาเกิดนี้ก็เป็นธรรมชาติของปัญญาเป็นธรรมอย่างหนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสติธรรมสมาธิธรรมวิริยะธรรมปัญญาธรรมก็ตามก็เป็นธรรมะนั้นล้วนเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นมาเป็นธรรมอย่างเดียวเท่านั้นเองมองเป็นธรรมะเหมือนท่านอาจารย์ของหลวงปู่ชาหลวงพ่อปู่ทองรัตน์ท่านไปสอนหญิงชราให้ทำความดีบ้างให้ใส่บาตรบ้างท่านคนนั้นก็โกรธท่านก็ยืนแผ่เมตตาอยู่นั่นน่ะจนเขาก็เริ่มใส่บาตรเขาก็ทำความดีท่านก็ไปโปรดเขาซึ่งยังไม่มีใครโปรดเขาได้เขาเป็นคนตนีทีเหนียวแล้วบางครั้งท่านก็เห็นเขาโกรธอย่างนั้นท่านก็โอ้สาธุสาธุนะท่านเหมือนกับว่าเห็นธรรมะละธรรมะเกิดขึ้นมาแล้วธรรมะเกิดละบางทีครูบาอาจารย์ถูกแม่ชีคนหนึ่งด่าว่ารุนแรงเสียหายท่านก็ยิ้มอารมณ์ดีถ้าบอกธรรมะเกิดมันเป็นธรรมะทุกอย่างเป็นธรรมะทั้งกุศลกรรมอกุศลกรรมก็ตามเป็นธรรมะอนุสักแต่ว่าธรรมเห็นไหมว่ากายเวทนาจิตธรรมสักแต่ว่ากายเวทนาจิตธรรมไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขานี่แล้วก็พิจารณาไปให้เรามีสติอย่างนี้วินิจฉัยหรือเอาจิตใจฝักใฝ่ในการปฏิบัติของเราเมื่อเรามีการพิจารณาด้วยอุบายแยบคายเรียกว่าวิมังสาเห็นไหมฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเป็นคุณธรรมที่เราจะสำเร็จจะทำการเรียนก็สำเร็จจะทำงานก็สำเร็จรุ่งเรื่องไปได้ดีจะทำปริญญาตรีโทเอกทำด็อกเตอร์ทำศาสตราจารย์แล้วก็สำเร็จได้ในความเพียรความพยายามความตั้งใจการปฏิบัติก็เหมือนกันน่ะเราจะมุ่งหวังละตัวละตนได้ก็ต้องมีความเพียรพยายามความตั้งใจจดจ่อในสิ่งที่เราทำนั้นน่ะว่าเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่เลิศที่สุดในชีวิตนี้แล้วเราก็พยายามวิเคราะห์พิจารณาด้วยวิปัสสนาไข้ควรเราก็เข้าใจอย่างแจ่มชัดขึ้นมาในธรรมที่เราเห็นธรรมที่ควรรู้ควรเห็นรูปนามเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปอันนี้แหละจะทำลายตัวตนเปลี่ยนความเห็นจากเราเขาไม่มีที่แท้จริงไม่มีละนี่ว่าเห็นธรรมตกกระแสแห่งธรรมข้ามพ้นวัฏฏะสงสารได้ระดับหนึ่งไม่ต้องมาเกิดอีก8 ชาติละยังไงก็เข้านิพพานแน่พูดยังไงว่าจะนั่งจะนอนจะสบายไปยังไงเราก็ต้องเข้านิพพานแน่ไม่เกินชาติที่8แน่นอนก็ขอให้เรามุ่งหวังปฏิบัติถ้าเราทำอย่างนี้นะบุญกุศลจะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติจนกว่าเราจะถึงพระนิพพานขอให้ทุกท่านจงโชคดีเห็นธรรมทุกกันทุกท่านเจริญพร So we've been following the 5 precepts, or if we have more energy, we follow the 8 precepts. This is the 4th day of our retreat together. We may have experienced some degree of peace and collectedness, some rapture and fullness in the heart through our Dhamma practice, whether a little or a lot. So we have this firm intent to practice, and this is something that's important. This comes from a foundation that we've built before, from our parami, our spiritual virtues that we've cultivated in the past. And this is the cause that in this life we have interest to practice the Dhamma. There are people who ask, well, if one is a deva in one's last life and then born again, is one interested in Dhamma practice? So one can look at the present moment. One has interest in the Dhamma in the present moment, and one had interest before, whether it was last month or last year or one's last life, one had already had interest in the Dhamma before. And then when the time comes, we do our meditation practice. In the future, if we still have the causes in the mind to be born again, then this merit, this goodness that we do, it's all in our mind, in our heart already.
we have this firmly established faith arising again, this firm intent to practice arising again. Then we strive in our Dhamma practice. We have this feeling of liking, of affinity for the Dhamma. We enjoy it. We like the Dhamma. Another type of desire or liking is that with regard to visual forms, sounds, tastes, smell, physical touch, and mental objects. This is a worldly type of liking that's associated with attachment and kilesa, defilement. But when it comes to desire and liking in Dhamma practice, this is something different. It's associated with faith and striving to develop our minds to become better than before, to become higher. So we have this faith to engage in goodness and merit. And we ask, well, what does this faith arise from? Why does it arise? This faith arises because of the fully self-awakened Buddha who came before us, the Buddha who was the first to awaken in the world, who built his spiritual virtues, who set his heart, had the firm intent to help living beings be free of the cycle of birth and death, the cycle of birth and death, which is incredibly long. Being born into one's life, one is clinging to phenomena as me and mine, as self. But whatever it is that we cling to, in the end, we have to throw it all away, discard it. Having been born, we strive to seek out knowledge and experience, material wealth. But in the end, we must be separated from all of that. Whether it's a loved one, a close friend, someone that one respects, material things, we have to separate from all of that. So the Buddha saw that this suffering of living beings is great. It is a great amount of dukkha, because conditioned formations are of the nature to degrade and pass away. For instance, there is illness, which can be very intense and very painful, leading up to death. And so we have faith, we have this firm intent, and we incline our minds to recollect the qualities of the Buddha. We recollect and pay homage to the good qualities of the Buddha. So the Buddha taught, and we strive to understand, that whatever it is that we cherish in this world, it's no use to us when we die. We have to throw it away. A smart individual will store some of this wealth away before one dies so that their family members can do merit and honor of the deceased. And we try to do generosity and virtue, to do all types of goodness we try to do, so that this becomes an inner wealth in our hearts. So do this a lot. Practice to not harm oneself or harm others, but to cultivate that which is good and wholesome, to give rise to even more merit in the mind. And this merit becomes a good energy in the mind that becomes stored as an energy in our hearts, so that wherever we go, wherever we get born again, this good energy follows us. So this is something that a smart person would do. This is the way for an intelligent person to practice. Because we see that all the coarse material things, they're all of the nature to change. And so we make these coarse material objects, we turn them into a subtler, a noble wealth in the heart. Whether it's generosity or virtue or all different types of merit, they become a good energy in the heart. So the 5 precepts or the 8 precepts, we try to do that. And we practice following the schedule and discipline of this retreat. And this is an energy.
in our mind that we use to develop our mind. So we have faith, we have firm intent, and with this we can succeed. It's not that we just sit around without any effort, just sit around lackadaisically, but having listened to the Dhamma, then we practice to follow it. If we listen to the Dhamma and just sit around without putting in effort, then we won't gain Dhamma understanding. There was one occasion where a lay person at Wat Nong Papong, the monastery of Venerable Ajahn Chah, listened to the teachings of Ajahn Chah. And at one time, Ajahn Chah walked by this lay disciple. And this disciple said, Ajahn Chah, you've taught correctly, but I can't follow it. I can't follow what you've taught. And if this is the attitude of mind, then there's nothing left to do. That's the end of it right there. But if one's able to put the teachings into practice, this is a different story. If there are good teachings, then one must put them into practice. One must do them, have effort with it. To say that one can't do it means that one has no effort. It's like someone who goes into a body of water and they have no effort to swim and they drown in that water. But when we have effort, it means we swim. And in this way, we can cross over a large river by virtue of our effort. And we recollect the effort of the Lord Buddha, which is much greater than our effort, an effort without comparison. It's as if there, in the whole vast universe, there was a little bird chirping. And we can think, well, how loud would this be? And we compare this to the great virtues of the Buddha that we praise, this virtue which is vaster than the great vast universe, has no limit, no compare. Because the Buddha put forth effort and strove to become the fully self-awakened Buddha. But for ourselves, we have the spiritual virtues of a disciple, of a sāvaka. So we have effort to follow the Buddha, just that much. It's as if there's a fruit orchard with mangoes and mangosteen and durian and so on, and the fruits are already ripe. All we have to do is enter into that orchard and eat those fruits. It's not very difficult. But the Lord Buddha is the owner of that orchard. He had to plant the trees, to water them, to fertilize them, to let the trees grow to a sufficient age where they could bear fruit. And so he cared for this orchard with a lot of effort and time. And so this path of Dhamma practice, the path to freedom from suffering, is here already. All we have to do is put forth effort to strive to cultivate merit, to follow that path. So since the beginning, we do generosity. If we haven't practiced generosity before, then it's something difficult to do. And some foreigners may not understand this practice of generosity. They may see the Thai people giving donations and practicing generosity, and people from other countries may not understand. But there are those foreigners with a lot of faith as well, who really have a desire for goodness and merit, which brings them happiness and fullness in their heart. And this is the heart of a deva, a heavenly being. In the beginning, it's natural that we have this love and cherishing and attachments. And when we separate from these things, this is inevitable because all these things must degrade by nature. Whether it's from various dangers like floods, fire, war, disease, earthquake, tsunami, and so on, all these various types of outer wealth must pass away.
So whether through some various accidents or other means, everything in the world must pass away like this. And when we're attached, then this gives rise to agitation and trouble in our hearts, gives rise to suffering. This wealth, we have it and we feel happy, but when it goes away, then we feel sad. So having wealth, we should use it properly to care for our lives, use it correctly, and train our hearts. Because in our hearts we have felt and seen old age, sickness, and death, and we realize we must experience these things for certain. We can't take anything with us when we die. So therefore we have the faith to strive to do goodness, to do merit all the time. This brings us a feeling of fullness and happiness in our hearts. If we're accustomed to giving, then we practice to do more. When our mind is ready to give, then we do it, we practice it. But we also practice not to harm ourselves, not to harm our families, because we have to care for our own life as well. And this is speaking of outer giving, but that which is harder to do is the giving of forgiveness, which is also called the giving of fearlessness. In this giving of forgiveness, we see that when we have dosa, when we have aversion arise in our minds, it's very difficult to let go, because there's nothing that grabs the heart like dosa. Aversion grabs the heart like nothing else in the world. So may you take care during your day not to give rise to anger, not to act out of anger through behavior of body, speech, or mind. Because we have this disliking arising, we have various thoughts. We may wish to harm or hurt, but we see that this is natural for all people to have aversion of some type arise. Whether it's a monastic or a lay person, aversion is normal for people to experience. Whether in the Buddha's time, in the present day, or in the future, it's the same. Based on ignorance, disliking arises. We don't want certain experiences, and so we experience aversion in the heart. So given this, we must practice metta bhavana, the cultivation of loving kindness. One who cultivates loving kindness sleeps happily, sleeps at ease. They are beloved by humans and heavenly beings. So we cultivate this meditation on loving kindness. And loving kindness is that which takes care of our other meditation objects. Loving kindness cares for our hearts and minds. And this is a way to build merit and goodness. And then we practice giving, practice virtue, we give forgiveness. And if we're angry a lot, then we set our hearts on this. For myself, I've practiced in the past as well, setting my heart to not be angry with anyone upon waking up in the morning. And if I did get angry, I would have the intention not to give rise to thoughts of harming or hurting. Because even stream enters have anger arise. Not very much, a little bit. But stream enters don't have this wish to harm or have vengeance. Because all beings, having been born, share in suffering. And having cut off the sense of self, having seen not self, one can ask, well, why be angry if there's no self to be found? Who's there to be angry with? Who is there to hurt or enact vengeance upon?
Is it their body? Is one angry at their body? We see that the physical body doesn't know what's going on. It's just a pile of earth, air, fire, and water. It has no idea about these things. It's just a pile of elements that is of the nature to degrade. And all beings are the same in this way. So you can see, well, who is there to be angry with? And one may think, well, one is angry with the mind. But really, this mind, it's controlled by the defilements. It's controlled by ignorance. So who is there to be angry with? Who is there to have vengeance towards? When we get deluded, then anger arises, and the wish to harm arises. The Buddha taught to see anger clearly, to see that when we think in these angry ways, when these feelings arise, we practice to give forgiveness. And why is that? Because we see the drawbacks in anger. Anger does arise, but we see the drawbacks in it. Therefore, we practice loving kindness. Because ignorance leads to suffering. Ignorance covers over our minds, and we suffer. And it's the same with other people's minds as well. Their minds are covered with ignorance, and their minds suffer as well. So we see that it all arises because of delusion, because of ignorance. This ignorance is something that's not me, not mine, not you, not yours, not self. Based on causes, it arises. And so we see that it leads to suffering, leads to attachment, to craving, to feeling, to conditioned formations, to proliferation, to the sense of self arising. And then again, to ignorance. This ignorance is the cause of the sense of self arising, of me and you, them and theirs, which again leads again to feeling. And this just cycles about, circles around in this way. But there's no self to be found in this process. There's no one to be angry with. So may you contemplate this. And if one doesn't see not self, then it's merely because ignorance is covering over the mind. But we see that having a sense of self, having been born, no one wants suffering, no one wants to experience pain and difficulty. And this is the same for oneself and others, all the same. So may you set your hearts in this way and investigate within your own heart. Do I have anger? Do I have vengeance? In the beginning, we all have these qualities. So may you practice loving kindness. Contemplate this. Establish your mindfulness firmly. Establish it well. And see that it's something that's not helpful in practice to abandon it. And if you're not able to abandon it, then keep having effort, keep having perseverance, because this quality of effort is something important. And so we sit in meditation for 1 hour in the beginning. We can work up to 2 hours to 3 hours. We can work our way up to 6 hours of sitting in a day. For monastics who have more time, they can meditate up to 8 hours or more in a day. And this is due to effort. So it's by virtue of effort that we can do this. Effort to cut off that which is unwholesome. Effort to abandon laziness. So we set our hearts firmly on this, to have effort to fight. And with this effort in fighting, our mind is joyful and happy, feels refreshed and uplifted. This is due to the merit that we're building. So may you have effort. We've chanted since the early morning, since 5 a.m. So we have effort in our Dhamma practice.
And if we don't have time to join in all the sessions, perhaps we have to go to work, then we chant it to be so, the qualities of the Buddha throughout the day, to have mindfulness well established in our minds. We practice to have a lot of mindfulness, because when we have a lot of mindfulness, we're close to the Buddha. When mindfulness is clear, the Buddha is clear in our minds. So mindfulness leads to wisdom. We have effort to abandon that which is unwholesome and to prevent that which is unwholesome from arising. We have effort to give rise to that which is wholesome and effort to nourish and cultivate further that which is wholesome and already arisen. So we have generosity, we have faith, and with this faith, then we put the teachings into practice. If we see the opportunity to help, we should hurry up and help, helping the poor, the disadvantaged, helping the sick, the disabled, and so on. If we can do it, then we should hurry up and do it to help society, to give donations to monastics and ascetics according to our energy and ability, and to be careful as well to know that virtue is something of great value. And in the beginning, we may not see the value in virtue. We may not see it as something worth doing, but perhaps our mother and father have practiced it already, for instance, on the lunar observance days. And so we practice following their example. We do it because our parents have done it, but we still don't see the value in it. But then we hear that the Buddha taught that virtue is of incredible value. And so we do it out of faith like this. So we keep practicing virtue, we get used to it. And then at this point, we can actually see the fruit and benefit of virtue for ourselves. And in this way, we become more motivated, have more energy to practice sila. And in terms of meditation, in terms of samadhi, we may have heard that samadhi can give rise to rapture, a great feeling of fullness and happiness in the heart. It can give rise to energy in the mind, lightness in body and mind. And having heard this, we want to know what it's like. Because in the present, we just feel agitated and troubled, just full of thinking and distractions, proliferations, and a lot of chaos in the mind. We may have doubts about Dhamma practice, doubts about the path of practice. And so we listen to the teachings of the monks, and we understand that this is the correct way to practice. And through this, then our faith grows even more in Dhamma practice. And we try to do it. In the morning, some wake up early in order to give alms to the monastics. And some undertake the moral precepts by themselves in the morning. This is something that you can do. It can give rise to joy and freshness, upliftment of mind. We have happiness with our practice of sila. We see the benefit of sila practice. We feel full, we feel happy. This is a noble wealth in the heart. In this way, our faith doesn't waver, but we're well established in this virtue and goodness. So we have faith in Dhamma practice, and therefore we have effort to train our hearts and minds, to keep a watch over the mind, to establish mindfulness well, to care for our hearts, to overcome suffering, to overcome difficulty. So may you be intent to do this in this lifetime. May you use this life to do goodness and merit to its utmost, to it, the fullness of your ability before you die. Because we don't know how long we have. In this world, we're not told how long we'll be in this world.
We don't know when we'll die or what we'll die from. If we have merit and parami, we can live a long life, 70, 80, 90, or up to 100. But we don't know, will we be very sick towards the end? Will we be bedridden? This is something that we don't choose. We don't choose or know where we'll die, what illness we'll die from. If we'll die from a plane crash, from drowning in water, die in the morning or the evening, we just don't know. So we see that this world is very dark. Having been born into these bodies, then life is something obscured and dark. We don't know the future. So therefore, be heedful. Have mindfulness well established in your mind to look after your mind. Because we see that this mind is something that receives sense impressions. And what are these? Well, it's the inner sense bases of the eye, the ear, the nose, the tongue, the body, and the mind, and the outer sense objects of visual forms, sounds, tastes, touches, smells, and mental objects. And all these things are experiences that arise in the mind. They are called the inner and outer ayatana. And based on these inner and outer sense bases and objects, then contact arises, feeling arises. And the mind that is covered with ignorance will have liking and disliking arise based on these experiences. And so we cultivate the four Brahma Viharas: loving kindness, compassion, sympathetic joy, and equanimity. And we see that all beings wish for happiness, wish for freedom. All beings want to be free and happy. And so therefore we practice not to harm or hurt any living being, because all beings share the experience of a mind covered with ignorance. This is the mind that's not free. So therefore we shouldn't be angry with them, because all beings, we're all friends in old age, friends in sickness, and friends in death. We're all the same in this way. So we may have anger, may have the wish to harm, but we see that we're all the same. We all want happiness and goodness. So therefore care for your mind with loving kindness, the divine abiding of loving kindness. Because the mind that goes into liking, goes into disliking, this is not the path. This is not the way. This is the mind that's stuck in the world, stuck in experience, stuck in the path of indulgence or self-torture. So don't walk either of these extreme paths. Practice to observe the mind with clarity, to have well-established mindfulness, to see clearly. Whether it's a sense experience that we like, contemplate it's unstable, it's unsure, it's impermanent, it's not self. Pleasurable feeling is not self. It's all not self, whether it's craving for sense experience, craving for becoming, or craving to not become. These three types of tanha, they're all arising based on causes. This vibhava tanha, for instance, we're with people that we don't like or we don't enjoy their company. Perhaps we have different views from them. We have this craving not to be arise. This is just another type of craving, or an experience of the six senses that we don't want. Then we crave to not have that experience. Perhaps it's a kind of object or food that we don't like. And this is a craving not to have, not to be. And if it's a food that we like, then we want it.
So we set our hearts on practicing the path of Dhamma. We see, are we liking, are we disliking? Keep a watch over the mind, not to cling to these two phenomena of either liking or disliking. Because if we do, then we become stuck in the world. This is not the path of practice. See all liking and all disliking as impermanent, unstable, uncertain. It's not a me, not a mine, not a you or yours, not a self. A mind is just the mind. So we sit in meditation sometimes for a long time. This gives rise to painful sensation. We may walk for a long time. This can be painful as well. Or we feel sleepy. So may you have mindfulness with these experiences and contemplate them. We contemplate that these sense experiences in the body, these painful sensations, arise because of our nervous system sending information through the body. But if the nervous system is broken, then we don't feel anything. The life, or the body is like a lifeless log, a senseless log. We try to lift our arm and we can't lift it if the nerves don't work. So we see that it's not self. We can't do anything if the nervous system isn't operating. So we see clearly that it's anatta, not a me, not a mine, not a you or yours. But when our nervous system is working, then we think it's mine, we think it's a self. But really we see it's just a pile of elements, a pile of sensation, a pile of feeling. So we contemplate this to separate the mind from feeling, from sensation. We see that sensations are just sensations. So sometimes we should try to sit for a long time or walk for a long time to practice overcoming these feelings in the body. See that feeling is just feeling. So we see this and we practice to have mindfulness, to care for our hearts. Wherever we go, whether we're sitting, standing, walking, or lying down, have mindfulness all the time. Have clear mindfulness. In this way, we can see the Buddha. May you establish mindfulness firmly and well, and have samadhi, collectedness, firmly established. And we see the body as just a body, just a pile of earth, air, fire, and water. A being is just a being. There's not anything there. We call it a body. This is according to convention. A person is just a convention. A self, a me, a you, a them, and a theirs. It's all a convention. They're really just natural elements. We separate them out and see them degrade. And they all degrade according to their nature. So whatever method, whatever technique we're using, all these techniques all go to the realization of emptiness. Because in truth, it's all not self. It's all not a me, not a mine, a you or a yours. Whatever it is that's impermanent, that's unstable and changing, that can't last, that's all not self. It's something that we can't control, something unstable, not a self. So we have this chance, having been born into these lives, to destroy ignorance and delusion, to cut off these three fetters of personality view, clinging to rites and rituals, and skeptical doubt. This is something that we're capable of cutting off. This is called the realization of Sorapana, stream entry. It's the mind that enters the stream of Dhamma. And the mind that enters the stream of Dhamma is not capable of returning. One is born at the very lowest as a human. And having been born as a human, one may still have liking. And one may ask, well, if one is a stream enter and has seen the truth already, has seen not self clearly,
Why did they still have kilesa? Why did they still have greed, hatred, and delusion? We see, for instance, Lady Visakha cried out of grief, and Anathapindika was very sad when his daughter died. So we see that this initial seeing of the Dhamma changes one's views to right view, but there's still attachment, there's still clinging. One is still having a sense of, they're still clinging to self, but one has seen the truth already. So this first stage is a very important stage to reach, the seeing clearly of anatta, because one sees clearly the way out of suffering and subsequently has effort to cut off that suffering. One sees the drawbacks in samsara. It's as if there's a snake in our bedroom. We can ask, well, if there was a deadly snake in our bedroom, would we be able to sleep? Would we be able to sleep and feel relaxed and at ease? And there's that snake in the bedroom every single day? Well, we wouldn't, because there's a danger there. The snake would be able to kill us at any moment. So they see like this, that the cycle of birth and death, samsara, is a great amount of suffering. We see this clearly. The mind is awake to this truth and is therefore careful. Whether there's liking or disliking arising, we see that all beings have old age, sickness, and death coming to them, and that this suffering is inevitably coming. So therefore, one tries to cut off the causes of suffering, to train the mind, because one who is a stream enter has seen the truth already. One has seen that one's home, one's house, one's country, it's all on fire, it's all burning. Like being in a war, the house is on fire and one must flee, one must seek a way out. But these fires, we don't see them. We can say it's a cool fire, so we don't perceive it. Old age is creeping up on us, sickness is creeping up on us, death is creeping up on us every single day. One who's practiced already has this knowledge, this insight arise, sees this clearly, that in the world it's all burning, it's all on fire with old age, sickness, death, and separation. So how can one just sit around and lie down without effort? Because we all must die in the end. And it's not that we die just from this one life. It's not that we die just once, but we've already died countless times already. And we can even see in just this one life of ours, no one wants death, but we all must die all the same. So in this life, we should practice to die in the Dhamma, to die with merit, to die through practice, to die through goodness. So in this life, we may have a lot. We may have a family, a spouse, children. Having been born, we gain a lot of things. So we see that whether this life or past lives, that there can be a lot of trouble and chaos. And so therefore we wish to practice the Dhamma, to practice this path. So we must make a determination that in this life, we have faith in this life. So may we see clearly the mind, see clearly the objects of mind, to contemplate it all as not self, that in truth there's no self there to be found. A being is just a being, feeling is just a feeling, the mind is just the mind, dhammas are just dhammas. Have wisdom to see this clearly. We see that merit and goodness, the Noble Eightfold Path, rapture and wisdom, these are all dhammas of a wholesome type.
of a meritorious type. So we practice to put them down, to let them go, because they're all not self. Wisdom itself is just a natural phenomenon that arises, stays for a little while, and ceases. It's the same with mindfulness, samadhi, effort, and wisdom. They're all dhammas that arise and cease. So may you see them as dhammas, see them as not self. There's a story of Lungpu Tangrat, a teacher of Venerable Ajahn Chah, who's teaching an old, infirm person on alms round that they shouldn't give alms in the morning. And this person gave rise to anger. The Lungpu Tangrat spread loving kindness, and eventually that person did give alms. They went from someone who is stingy to one who is more giving. And when this person criticized Lungpu Tangrat angrily, got angry with him, Lungpu Tangrat lifted his hands in Anjali and said, "Satu, Satu, the Dhamma has arisen, the Dhamma has arisen." There was another great teacher who had a nun scold him, and he simply smiled. He saw it as Dhamma. He saw this is all Dhamma, whether wholesome or unwholesome, it's all Dhamma arising and ceasing. We see that this body, composed of the four elements, is just as it is. It's something that's unstable, ever-changing, stressful, and not self. It's not a me, not a mine, not a you or a yours. So may you contemplate this, have mindfulness, to put your mind with the Dhamma, to bring your mind to the Dhamma, to contemplate the four powers of vimamsa, analysis, chanda, desire, virya, effort, and chitta, mind or focus. These are dhammas that lead to success, whether it's in work or study, becoming or getting a master's degree, getting a PhD. So we get all these types of success through effort, through firm intent. And our Dhamma practice is the same way. We practice to cut off attachment, to abandon clinging. And we do this through setting our heart on the practice with effort. And this is all a type of merit and goodness. So may you set your hearts on this in this life. May you really put forth effort and try to do the practice, to contemplate. Because having been born, we have this faith, so we should practice to understand clearly in our own hearts, to understand the Dhamma, to strive to make effort, to see that all materiality and mentality arises, stays for a little while, and ceases. Seeing this clearly, this destroys the sense of self. It changes our view from wrong view to right view. We see that in truth there's no me or you, no mine or yours. This is seeing the Dhamma. This is entering the stream of Dhamma, which is able to overcome this cycle of birth and death, the cycle of samsara. It's the stream that inevitably goes to enter Nibbana for sure. So one who has realized stream entry, they can be at ease in any of the four postures, be relaxed, and they'll still enter Nibbana all the same. They'll have no eighth life. However many lifetimes they have, it's not greater than 7. And their lifetimes inevitably lead to Nibbana for sure. So I wish you all well in your Dhamma practice. May you be well, and may you all see the Dhamma.